Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗнче вӗренекенсем Тӑван ҫӗршыва парӑннине ӗнентерсе, хӑйсем кадет ятне тивӗҫ пулнине шантарса тупа турӗҫ. Ҫак самант савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура иртрӗ пулин те, кадетсемшӗн ҫеҫ мар, офицерсемшӗн, ашшӗ-амӑшӗшӗн те хумхануллӑ пулчӗ. Пиллӗкмӗш классем кунта чи кӗҫӗннисем. Ҫак самантран вӗсем кадетсем пулса тӑчӗҫ. Хӑйсем ҫак ята тивӗҫ пулнине шантарса тупа турӗҫ. Подчиняться приказам требованиям директора и всех воспитателей. Кадет шкулӗнче вӗренӳ программи кӑткӑс. Вӗрентекенсен ачасен ӑс-хакӑлне ҫирӗплетмелле, вӗсене тӑван ҫӗршыва, ӗҫе, аслӑ ӑрури ҫынсене хисеплеме вӗрентмелле. Физкультурӑпа спорт, ҫарпа патриотизм урокӗсем те тӗп вырӑнта. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре 52 кадет класӗ икӗ шкул ӗҫлет. Юхӑм шӑпах ҫак шкултан пуҫланнӑ та. Халӗ пиртен ытти регионсем те тӗслӗх илеҫҫӗ. 20 ҫул каялла кунта ятарлӑ вӗренӳ программи те, кӗнекесем те пулман. Халӗ вара кадет шкулӗнче музей та пур. Ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунӗ умӗн унта пӗр экспонат хутшӑнчӗ. Чиркӳ чанне нумай ҫул пӗр моряк усранӑ. Вӑл ӑруран ӑрӑва куҫса пынӑ. Чан историйӗ пирки уҫӑмлатса калани ҫук. Халӗ вӑл кадет шкулӗн музейӗнче хӑйӗн тивӗҫлӗ вырӑнне тупрӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков.